Oke, kita ada insiden tadi ya. Ada yang keserempet mobilnya Mas Andi yang Family on Wheel. Serempet nih. Spionnya hilang. Sambil melaku kan Pasukannya dowo cek parkir cukup. wapi nyalip Wih, pasukannya banyak, bro. lengkap kayak ini tante 16 tadi di belakang mampir ke di belakang. Oke, kita sudah sampai di jalur lingkar selatan CLS Malang. Ya, nanti monggo di depannya Ini Mas masih Adi ya. Kita tunggu geser tim ke Amazing belakang. Malang dulu. Ya, Mas Adi. Posisi masih menunggu Amazing Malang yang ada di Balai Kambang Mas Adi. Oke, siap. Wow ya tiba. Halo bro, halo. Nah ini tadi ganti cermin aja mas dulu mas, ganti cermin dulu ini. Mbak nggak ada cermin mbak? Waduh, hilang bro. Nih juragan nelongso ini. Halo. Halo. Loh mana ayahnya? Ayah di sana. Oh di depan sama. Nanti mau mandi nggak? Mau. Hah? Mau. Nah ini apa channel YouTube-nya? Alika bersaudara. Alika Bersaudara. Buat teman-teman yang suka petualangan main-main harus subscribe channelnya Alika Bersaudara. Dadah. Oke, kita tungguin dulu. Panjang bro sampai belakang. Ah itu teko itu. Wah, pasukan komplit ini. Kurang satu. Ah ini tim Amazing Malang. Iya kayaknya. Siapa ini? Halo Mas. Jadi aku kan ambil profil rombongan ini Oke. ke CLS. Nanti kita ambil spot yang di Pantai Parangdowo tahu. Enggak ngerti. Kan ngikutin mobil ini Gitu, Mas. gitu. Oh. Aja nyelip ya. Ini yang depan sendiri kan? Ah. Ya oke. Terus nanti Parangdowo Pakai drone sama juga yang kah? jembatan ya pakai drone. Oh, iya, wes. Yang ini pakai drone dulu. habis Berarti drone kita hanya masuk. iring-iringan aja ya? Iya. Sip. Boleh nomor mana Dengan di ini? kota dang mangan dang wis. Enggak, enggak. Dek kono ndak mangan nang wis. Sabar boy, sabar. Ini kita iring-iringan diambil shoot dari Amazing Malang pakai drone ya. Oh, aku gak luwe ya, kaliren. Oke, balik dulu kita bro. Drone gurung naik kono. Dinaikkan habis ini.
pantainya udah kelihatan, bro. Oke, kita sudah sampai di Pantai Ungapan. Kita sudah setting tempat di sini. Siapkan mau masak. Teman-teman juga sudah mulai ngecamp. Nah, itu campy. Sebagian di sebelah sana. Pantainya, ombaknya. Wah, paling enak emang nyantai di pinggir pantai. Saja. Halo guys, gitu. Gimana? Ini adek. Aja bobo. Dia lagi gak enak badan. Adik senyum dong. Adik senyum dong. Apa? Senyum. Halo guys, itu gimana? Hei, kok malu? Hei, gimana? Seneng banget dia main ke pantai. Lama banget dia main ke pantai. Dari tadi dia duduk di kursinya ini, liatin pantai, minum susu. Tisunya banget sini Pak. Sama tisu basah.
anak-anak suka banget main di pantai. Yeay, main sama kakak. Kamu sama kak siapa? Nggak nanya kamu. Air apa? Keren. Oke, dan akhirnya ada yang minta mandi. Hei, awas, awas. Tajano. I've been deeper, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing? Going to do? Where's the life I? Where's my childhood? Is this called living? I don't know. Where's the life I? Where's my childhood? Is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. Just live myself. Behind me. Just live myself. Just live myself behind me. Oke, malam ini kita party, bro, barbekyuan. Nah, ini kopinya sudah ready. Nah, yang di sini nih party, bro. Wah. Look behind. Look behind. Look behind. Enak nih pantai buat Where's the life I? bisa diulangi lagi. Where's my childhood? Is this called living? Look behind. I don't know. Where's the life I? Where's my childhood? Is this called living? Look behind. I don't know. Wah, halo adik, Just live myself. Tadi di mana ya Allah? jaket apa? The things I left behind me. Oke, Just live ya, sampai ketemu di road trip berikutnya. Dadah. Just live myself. Just live myself behind me. Just live myself. Just live myself behind me. Just live myself. Just live myself behind me. Sahabat sekalian, tidak ada yang kebetulan. Pertemuan kita ini sudah ditakdirkan. Nah, semoga kita ditakdirkan ketemu di komunitas yang baik. Semoga kita bukan hanya disukseskan di dunia ini, semoga kita nanti juga termasuk hamba-hamba yang sukses di akhirat nanti. Amin. Sahabat sekalian, di perkumpulan yang baik itu mafhum mukhalafahnya perkumpulan yang buruk.
Kalau di perkumpulan yang buruk itu pasti kita berdosa. Maka mukhalafahnya di perkumpulan yang baik seperti ini, insya Allah kita berpahala. Semoga kita semua tetap semangat di perkumpulan yang baik ini. Walaupun andai di dunia kita tidak saling berbagi, kita tidak mungkin kemudian mendapatkan barangkali dari teman-teman yang lain manfaat dunia, tapi insya Allah percayalah, insya Allah di akhirat kita akan mendapatkan manfaat dari perkumpulan ini.